Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, muiqdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer Kali-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq aqyawf-anr tsaqler dzoerler ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf nae mrbanq lavlaeq-euq jeq-anr maqsawr taq-aer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu gar taf-eu dawq ngamaf-anr anaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq deuq-anr iqbaxzaq laer kur-eu mae. Aqjox-aer law-awr khawfni, aqyawfmaf nae mr-euq mirnae iqbaxzaq pyeuf ir-euq maqngeur-a laer, aqyawfmaf-anr yabi siqnya-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq nae mrbanq lavlaeq-euq mirnae mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae mirtsaq-euq khoertav iqbax javle-awr, iqbax-euq baqdanae shir-eu jeq javle-euq mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, shir-eu jeq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu khoertav keuvle-euq mae laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax pyeuf ir-euq-aq, Aqdaq nae aerdawq maqnarhaq-euq baqdanae mae. Aerkhawf, muiqdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq nae aerdawq maqnarhaq-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq iqbax pyeuf ir-euq lof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur nae aerdawq narhaq-euq baqdanae, tsawrhaq ghawqmya ghaq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 5 deuvzaq 19 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyani iqbaxzaq pyeuf ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu-aq, aqdui-anr aernaeq ir laer khaertaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Daef-eu guiqlanq dawq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu guiqlanq dawq pyeufmae. Tsawrhaqzaq-anr aqyawfmaf iqbaxzaq-a laer aernaeq-eu taq laejae. Aerkhawf, aqjeq mirnae aqyawfmaf kakhof-eu jeq loq-a laer aernaeq-awq. Khoer-aq, Aqdaq nae mrbanq baqdanae mirtsaq khoertav shir-eu jeq javle-awr, shir-eu jeq yawqgar navluf irkhawq taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, shir-eu jeq-anr lavbyov-awr, daef-eu jeq hawr-eu maqshir nya-eu jeq yurlef-awr, byacaevni bimawr naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 10 lafkhoer. Khoernar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 21 lafkhoer aertaq-euq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 11-anr nae 12-eu lafkhoer paraer taq-euq, sarkir kamq lafkhoer-aq heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq bif-euq mae. Daef-eu jeq khoer-aq, aqyawf-euq Zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Yeqsur Kali lafkhoer daef-eu jeq bif-awr, ghaqler-eu jeq bif-eu uqtaf, tsaq-awr dawr-eu jeq bif-eu guiqlanq dawq mae. Heu-aq mirkhanq doeni yangaeq naeq ir-eu guiqlanq dawq mae. Haleluya! Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw lar kar-eur. Yeqsur Kali lafkhoer ngar-aq daef-eu jeq za-awr, ghaqler-eu jeq hawr-eu tsaq-awr dawr-eu jeq za-euq ma. Ngar-aq Kali-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali nae mrluiv-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu tsawrhaqzaq-eu nuima lafkhoer yawshaef byaler-awr, kakhof-eu jeq biza naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngar-aq byankuf-eu lafkhoer, uvlanr-eu lafkhoer, hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer canluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, tsawrhaqzaq iqbax pyeuf ir-eu-aq, aqyawfmaf nae mr-euq mirnae maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-euq baqdanae Miqyaer nae bae-euq Aqdaq laer kur-eu tsawrhaq khoerghaq maqnarhaq geuf-euq baqdanae, mirtsaq-euq khoertav iqbax javle-euq mae laer aertaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq nae Sanqpaq Yeqsur nae aerdawq narhaq geuf-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmya ghaq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae laer aertaq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae mr-euq muiqdui dui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr nawmaf iqbaxzaq-a laer aernaeq-eu taqkawr. Aerkhawf, aqjeq mirnae aqyawfmaf kakhof-eu jeq-anr loq-a laer aernaeq-awq. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr ngaq-anr aernaeq-ir laer khaertaq-euq khaerdawq pyeufmae. Khoer-aq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaq doe-ir-awr, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq biza-eu gharduq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.